오늘도 친구들이 왔어. Man, how you been? What's up? 여기 한 잔만 줄래? 제일 늦게 마시는 사람 술래? 하하, 그 녀석은 마시 champagne. Ain't if you know what I'm saying. 이 손목을 보는 시간은 금이야, 불금이야. You there? 우린 젊기에 후회 따윈 내일은 조금 위험해. Hey man, you better slow it down.